Election campaign rally, lakha 190 Howraghat NAC, lakha 16 Mahamaya constituency along Lunsing Teron apharman vote kehangpi amei kepadopon. Vothatlangso along Alliance Party APHLC lapen Congress atum pen Election Management Committee asai hem kangpupon. Alliance candidate J I Kathar aphan vote kehangpi amei kepadoponji aphan APHLC Congress Dhansiri aro atum pen kachesik. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Election campaign rally, lakha 190 Howraghat LAC, lakha 16 Mahamaya constituency along Lunsing Teron apharman vote kehangpi amei kepadopon. There niphai 31, 2026 arni, lakha 16 Mahamaya constituency along lakha 190 Howraghat LAC candidate Lunsing Teron aphan ongdung avote pen kepahaiponji aphan lamthe chethanpon rinti. Bangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, abarim MLA Dorsing Ronghang, BJP East Karbi Anglong amaiphu Roland Killing, Ramsing Timung, Doctor Mongve Rongpi pen chenglok penang an abangphu abangphi atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Howraghat LA সমষ্টিত আজি মই নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিব আহিছোঁ। ইয়াৰ আগতে মই কলকান্থিত প্ৰায় 12,000কৈ অধিক ৰাইজে ওলাই আহিছে লুনচিং তেৰণ আশীৰ্বাদ দিবৰ কাৰণে আৰু বিজেপি প্ৰাৰ্থী কিপুৰ ঘৰ জয়যুক্ত কৰাৰ কাৰণে ৰাইজে ওলাই আহিছে। সমান্তৰাল হিচাপে সিংহাসন MAC সমষ্টিত আৰু 10,000কৈ অধিক, তাৰ ভোটাৰ্ছখন 10,000কৈ অধিক ৰাইজে ওলাই আহিছে। যিটো ৰাইজে ঘোষণা কৰিছে যে বিশ্ব তেৰাংপী বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব। তাৰপিছত মহামায়া MC constituency মই আজি যিটো দেখিলোঁ, আপোনালোকেও গম পাইছে, সভা শেষ হোৱাৰ পিছতো মানুহবিলাক যোৱা নাই। যাতে লুনচিং তেৰণক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে ৰাইজে সিদ্ধান্ত লৈছে। ছাৰ, আজি কেইজনে যোগদান কৰিছে? আজি ইয়াত 100ৰো অধিক। 100ৰো অধিক কিন্তু ইয়াতে আছে। কিন্তু আপোনালোকে জানে, এটা বছৰ ধৰি লোকসভা নিৰ্বাচনৰ পিছত যিটো কংগ্ৰেছ হওক বা APHLC হওক, ৰাইজক বহুতো মনোসজা কথাবিলাক কৈছে, বহুতো অপপ্ৰচাৰ কথা কৈছে, মিছ প্ৰপাগাণ্ডাবিলাক কৈছে, পলিটিকেল কনস্পিৰেচিবিলাকৰ কথা কৈছে। সেইকাৰণে ৰাইজে তেওঁলোকৰ মানে বিশ্বাস কৰা নাই। সেইকাৰণে এটা বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকে দেখা পাইছে যে people rejected to Congress and APHLC। গতিকে ৰাইজে যিটো ওলাই আহিছে এটা বছৰৰ ভিতৰতে কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি হাজাৰ হাজাৰ মানুহে যোগদান কৰিছে প্ৰত্যেক দিন। 26টা MC সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে যে কংগ্ৰেছ আৰু APHLC আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলঙত যোগদান কৰিছে। আপোনালোকে গম পাইছে যে এতিয়া APHLC আৰু কংগ্ৰেছ তেওঁলোকে এতিয়া সভা পাতিবলগীয়া ঠাইত নাই। তেওঁলোকৰ ক'ৰবাত এনেকুৱা ৰাজহুৱা 1000, 2000 ক'ৰবাত দেখিছে নেকি আপোনালোকে? নমিনেশ্যন দিনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, নমিনেশ্যন যিবিলাক দিয়াৰ পৰা, দিনৰ পৰা আজি তাৰিখলৈকে তেওঁলোকৰ 1000, 2000 নমিনেশ্যন কি ৰাজহুৱা মিটিঙত ক'ৰবাত সভাত দেখিছে নেকি আপোনালোকে? আপোনালোকে কওকচোন, আপোনালোকৰ ভিডিঅ' আছে, আপোনালোকে ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ জৰিয়তে আপোনালোকে গম পাব। মই হ'লে দেখা নাই। মই আপোনালোকৰ ছ'চিয়েল মিডিয়া প্ৰত্যেক চেনেলৰ মই চাম আৰু যিবিলাকৰ ব্যক্তিগত পোষ্ট কৰাবিলাকক মই চাওঁ, WhatsApp, Instagram, Twitter আৰু যিবিলাকৰ ফেচবুক মানুহে পোষ্ট কৰিছে আৰু আপোনালোকৰ ডিজিটেল, যিবিলাকৰ ডিজিটেল চেনেলবিলাকো মই চাইছোঁ। সেই গোটেইখিনিবিলাকক চাই মই দেখা নাই তেওঁলোকৰ যে হাজাৰ মানুহ যে গোট খাই পেলাই সভা পাতিছে। গতিকে পিপুল ৰিজেক্টেড, তেওঁলোকে ৰাইজে ৰিজেক্ট কৰিছে। আমি নহয়, আমি লিডাৰবিলাক ৰিজেক্ট কৰা নাই, ৰাইজে ৰিজেক্ট কৰিছে। কাৰণ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত বসবাস কৰা মানুহে সহজ সৰল মানুহবিলাকে। বেছি মিছা কথা ক'লে মানুহে বেয়া পায়। বেয়া পোৱাৰ কাৰণে আপোনালোকে চাওক, আজি CPIML, CPIML Karbi আংলঙৰ পৰা নাইকিয়া হৈ গৈছে, বিদায় দি দিয়া হৈছে ইয়াতে। ইয়াতো বিনোদ মিশ্ৰ আৰু এইটো আমাৰ কি নাম? ৰুবুল শৰ্মা। ৰুবুল শৰ্মা কাম নচলিব বুলি ৰাইজে বিদায় দিছে ইয়াতে। গতিকে মানুহে ইয়াত শান্তি বিচাৰে, মানুহে ডেভেলপমেণ্ট কাম বিচাৰে, মানুহে ইয়াত আলাপ আলোচনাৰ মাজত যিটো যিটো ৰাজনীতিৰ সমস্যা, অট'নমাছ ষ্টেট সমস্যা, সেই সমস্যাটো পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে ৰাইজে বিচাৰে। আমি টিম কাৰ্বি আংলং বিজেপি আমি সদায় চিন্তা কৰোঁ, অট'নমাছ ষ্টেট আমি সমাধান কৰিম, কিন্তু অট'নমাছ ষ্টেটৰ সমস্যা সমাধান কৰিব হ'লে আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত, টিম কাৰ্বি আংলঙৰ নেতৃত্বত বিজেপি চৰকাৰ দিনতে আমি সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব পাৰিম। আন্দোলনৰ দ্বাৰা নহয়, বন্দুকৰ দ্বাৰা নহয়। আগতে তেওঁলোকে চিপিআইএমএলবিলাক আন্দোলন কৰিছিল, political power come from barrel of the gun। তেওঁলোকক কৈছে বন্দুকৰ দ্বাৰা তেওঁলোকৰ ৰাজনৈতিক ক্ষমতা আহে, কিন্তু আমি এইটো বন্দুকৰ দ্বাৰা নহয়, আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ, ৰাজনৈতিক সমস্যাবিলাকক সমাধান কৰিব লাগে। কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী বসবাস কৰা এলেকা সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকক পূৰণ হ'ব লাগে। কাৰ্বি আংলঙত নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপনৰ কাৰণে আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমাধান কৰিব লাগে। Inter district border, inter state border, সেইবিলাকৰ আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমাধান কৰিব লাগে। যিবিলাকৰ ইয়াত ইলিগেল ইনক্ৰ'চাৰ বাংলাদেশী যিবিলাক আছে, বাংলাদেশীৰ পৰা অহা, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি ইলেকশ্যনৰ পিছত তেওঁলোকৰ ইভিকশ্যন কৰিম। গতিকে ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিব। ৰাইজে এতিয়া সিদ্ধান্ত লোৱা হৈ গ'ল, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সিদ্ধান্ত লোৱা হৈ গ'ল যে এবাৰ পাঁচটা চিটো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰা কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী অলৰেডি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈ গ'ল। হ'ব। Thank you. Karbi Anglong, lakha isi Duar Amla constituency kaparlo Voithalangso ahithi along Alliance Political Party pen Election Management Committee asaihem Therepo niphai thomkep ra isi suri hini ringkot ra throk arni ingpu ponlo. Bangso asaihem kangpu pon along kachetongdun Alliance candidate Amri LAC lakha pharo isi ra krehini along pen kachepatedunji abangphu Bikram Hanse nangchetongdunsi Hanse asangho arideng pen saihem phita ingti ponsi ingpu ponlo. Lasonsi non kevangji There niphai sirkep suri hini ringkot ra throk arni Alliance Rachari Asong lake APHLC lapen Congress chelangpet pen non itip abangke mesen pen kachepahai ponji aphanta lamthe chethan ponlo. Bangso kangpu pon amei along nangkachetongdun Amri LA candidate Bikram Hanse, Kursing Timung lapen Hojai pen kithurdunji abangpi Jili Chaudhary, Congress lapen ari sangho atum ta nangchetongdun rintisi mei mesen pen pachun pon. আজি আমি আমাৰ বৰপাথাৰ পঞ্চায়তৰ অন্তৰ্গত আমাৰ যিটো আমৰি সমষ্টি নতুনকে হৈছে, আমাৰ মিত্ৰজোঁটৰ প্ৰাৰ্থী বিক্ৰম হানছে আৰু মই একেলগে এখন যুটীয়াভাৱে কাৰ্যালয় অপেনিং কৰিছোঁ দুইজনে মিলি। আমাৰ লগত সকলো আমাৰ সমৰ্থিত আমাৰ বুথ পৰ্যায়ৰ, আমাৰ মণ্ডল পৰ্যায়ৰ, আমাৰ ব্লক পৰ্যায়ৰ সকলো কংগ্ৰেছী নেতা আমৰিৰ ইয়াতে উপস্থিত আছে। আৰু আমি ইয়াৰ পৰা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমান বিজেপিৰ নেতা আছে সকলোক মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে বিজেপিৰ কৰাপশ্যন কৰা চৰকাৰ ইয়াতে আমি ব্ৰহ্মপুত্ৰত বিসৰ্জন দিম। আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যি অত্যাচাৰ অন্যায় অসমত হৈ আছে তাৰ উত্তৰ ৰাইজে দিব। সেইকাৰণে ৰাইজ আজি ওলাই আহিছে ৰাজপথত। Ilitum pharo isi ra krehini Amri Legislative Assembly angkang arlo Duar Amla constituency arlo lo. Lasi labangso Duar Amla constituency arlo kechengsi Election Campaign Committee office, Alliance office nelitum pini ingpu ponlo. Dak pini nelitum Congress District Committee atum ta chetongdunlo, Mondol Committee atum chetongdunlo, APHLC Duar Amla Constituency Committee dolo, PS Committee lapen dak APHLC supporters atum anta pini dak nangchetongdunlo. Lasi nelitum ingsamjin pen laso office nang ingpu ponlo, lapen labangso office alongsi nelitum non la kevangji lang election nithom phli dolang, kachingvai kachingsai tame nelitum dak klem pon. Tangte sir, labangso along nang jongsi haidetlo pulote Karbi Anglong arat aphan nang aphrangsi keklem pon. Nelitum jongsi power vanglo lapen laso assembly haidetlo pulo tangte kechengsi nelitum keklem ponji abangke Karbi Anglong Autonomous Council, Sixth Schedule ajakong non kedobom a BJP a government atum ha state along kapachirui et ahormu nelitum abangke puthot vanthupo. Non Tuliram Ronghang BJP atum meaningless autonomous council pu cheplangdetlo. Ajakong kave autonomous council pinchongdetlo. Lasi nelitum Alliance Party lapen APHLC power vanglo pulo tangte meaningful autonomous council pu nelitum chevanthupo. Meaningful pupi athelo ma, daksi nelitum sakuri kipi ajakong vangpo. Contract ta hong aphan paklemkle, dak Karbi Anglong arlo atum aphan paklempo. Voreng avarsai nelitum chipipo. Lapen dak school pen chenglok kaprek kaprek asai anta nelitum keklem pon ajakong chevanthupo. Non ke Chinthong along ason tame, kaprek kaprek along tame school kangkir asai si klemrong. Dei, lasi lason school kangkirlo pulo tangte, osomar kacharli athai avebomlo kente. Lasi la-an ta kalilang, nelitum ningkan 75 sose tanglo non, autonomous state nangpalong pipedet ahormu, laso autonomous state tame Karbi Anglong arat atum aphan mathasi, nelitum APHLC mate Alliance Party pensi kevanji aphan nelitum klempon. Hala. Jangmi niphai 9 arni kili kepadoponji aphan arat chari asongtin atum ta methang aparty kepahaiponji aphan dode sangse mei kepadoponbom apor ahut asonsi non kevangji Jangmi po niphai 1 arni Dhansiri Mondol Congress Committee lapen APHLC Dhansiri CC atum pen Alliance candidate J I Kathar Daldali High School along vote kehangpi amei padoponji aphan kachisi kachedang padoponbomlo pusi Dhansiri CC aro ameiphu Mohon Singh Tokbi ahin pen nangningjedunthu. Mei chophado, lasi laso amei along rat nangchetongdunpetji aphan, nangcherap nangchetongdunji aphansi nelitum laso amei biponpo penap, India Alliance, APHLC pen Congress, laso amei nelitum penap biponji, lasi laso amei along nelitum kachinghon nei candidate Sir J I Kathar, IAS retired, alangli penap nangchetongdunpo. Lasi nelitum rat aphan pachinilo, alangli mesen mesen ilitum aphan nangthan tekangpo penap. Lasi ilitum arjudun nang pusi nelitum rat aphan pachinilo. Lasi non prepare bomlo adim ladak Daldali High School along helo jo. Apor ke baji 10 pen baji 4 anlo, la meeting apor abangke. Lasi choningrilo ladak Congress pen APHLC kachinghon arat an sita nangchetongpetpo pusi nelitum ning thepiklo. Lasi nelitum chophalo. Sir, la pini lo. Nelitum party abangke lake hai nangkokpo. Athe pima kedamtang BJP MLA bangphli aphan pahailo. Sita latum abang power mane minister chelong thekedet ame, latum amek jangklip kangjang. Amat Karbi Anglong East West Dima Hasao arat abang akelok thepik kangjanglo. Amat ladak election ta latum kehai binong kali, APHLC si kehai. Election ta la MP election ta, aphrang MAC election ta ason thaklo. Sita la Assam sorkar pen nangdongthip, nangberthip ajoine si latum lasonsi klemver. Ha Semson Sing Ingti ahu akai ahut pen ta lasonsi nangberthip. Nangpu arni ta jokjelang. Lasi non abangke un-elo. Congress, APHLC Alliance Party lo abangke strong piklo. Lasi non thu abangke 100% abangke lake rat atum nangchetongdunlo. Lasi rat atum si non thu abangke vote piji. Latum Karbi Anglong jitu peace process ahut ta, peace talk jitu tripartite talk jitu central along ta, laso ahut ta peace talk dolo six extremist group atum pen. Laso ahut ta longri kep chior kangdet la BJP atum. Amat la keche aso atum aphan ticket pirong. Pawan Kumar Rai aphan ta ticket pidetlo, Kopili pen. Lapen ke Deopani constituency pen ta Sorpon Telenga aphan ta ticket pidet. Lasi lahai ke keche aso atum ke angtan pen apot ticket kepilongle Sixth Schedule area along ke. Sita BJP atum lason mane Sixth Schedule against si klemrong RSS BJP atum ke, lasi India Constitution against si klemrong, pen democracy against si klemrong la BJP RSS atum ke. Latum ke Manusmriti si bebohar kori latum ke. Manusmriti pu. Lasi Manusmriti abang ke lake hingno laso ke-use abang ke. Inglong akhei aphansi lason servant kebonai. Mane sakor kebonaiji pusi latum ke planning, RSS pen BJP atum ke. Latum lasi Karbi Anglong le anke jorlappo. Anke sakori ta pipelo, lapen ke patta ta pipelo Karbi aphan ke. Lapen ke development akam anta Karbi aphan pipedetlo, pekele contractor bill ta payment pipedet. La vote kejok nangji a-symbol abang ke Diphu LA ke la KC arjan alongsi rat atum vote jok nangpo. Anke Sar J I Kathar aphan pahai nangpo. Ladak Dhansiri constituency apharman ilitum penap tarik 1 Jangmi achiklo tarik 1 nelitum ladak meipi kepathik do. Laso meipi kepathik along nelitum alliance candidate Congress lapen APHLC chelangpet pensi nelitum keparjap a-candidate Sar J I Kathar. Alangliphansi penap nelitum chophalo, si alangli penap Dhansiri constituency apharman alangli penap ladak meeting along meipi along nangchetong unpo, lasi nelitum pini ladak Doldoli High School pathu aklam alongsi nelitum mei biponpo, lasi ladaksi nelitum kadokave chetong pen Dhansiri angkang an abangke chehanglaplo APHLC awing ta, anpen nelitum la Congress do-an a-PCC aphan nelitum hanglapsi ladak mena an mu pachetongsi mei meeting biponpo pusi nelitum dak chingvaibomlo. Laso apotsi nelitum ladak abangke non aphong abang nelitum chelangpet, laso apotsi non aphong abangke nelitum la India Alliance a-candidate labangke non aphong ke hai pemepo pusi nening chethelo nelitum. Diphu LA along abang nelitum la alliance candidate APHLC aphansi peklo, la symbol abangke ladak abang kechi, la kesi abangsi dochotpo. Kadokave ta ladaksi vote jok-et nangpo. Lapen nelitum la India Alliance along abangke Bokajan abangke do-an la alliance atum an abangke Aripak arjan along abangsi hadak ke vote jok labangpo. Lasi lason thakthak All Karbi Anglong lapen West East la kodak ma alliance kedo abangke Amri abangke kechi si dopo, Rongkhang abangke Aripak si dopo, alliance atum an abangke lasonlo. Lasi non ladak nelitum Diphu LA abangke APHLC aphansi nelitum kepeklo, laso apotsi la a-symbol abangke kesi lo. Dordoli High School along meeting kepadoponji lake nelitum APHLC lapen Congress Alliance, lasi ladak meeting pathe tam padoponji. Lasi neli ahin pen kachiningri kadokave APHLC lapen Alliance Party atum aphan an chiningri ke lahenlo. La Dordoli pen chenglok nelitum la Dhansiri constituency angkang atok ano kedo APHLC mate Alliance Party atum do-an ke aphan kachiningri ke lalo, penap meeting along nangkachetongdunji aphan. Lasi nelitum chedam un-e adim do, cheparju damde chethan un-e adim do, atok ano do, lasi halatum aphan an setame khobor kachepale asonsi pini non abangke media hoi along kaningjeponlo. Lasi arjulongle atum an setame penap nangkachetong unji aphan, la mo ningve penap arjulonglo pulote nangkachetong unji aphansi nelitum ahin pen chiningriponlo. Athe penap ke ilitum along Sar J I Kathar candidate welcome lo, Dhansiri constituency ahin pen ke. Lasi kadokave ilitum mesen kangtang kring pachun ponji aphansi neli ahin pen sitame kadokave aphan ta choningri ponlo. Lasi nangchetongdun etpo pusi neli ahin pen choningri ponle thotlo. Pini District Mohila along VP arpu si klemdunbom. Lasi non nelitum ladak meipi pado ponji ladak Dhansiri ahavar along. Lasi Mohet baideo ta pulo, non malom ke social media akai adin apotsi social media through pensi kadokave atum aphanta pachinilo. Penap April tarik 1 dak baji 10 meeting pado ponji, lasi ongdung arat atum aphanta pachinilo, nanglitum aphan laso amei along nangchetongdun pen ansose ardi nangpidunji aphansi choningrilo. Lapen ke netum non ke alliance lo, manghu nangnelo rat atum, ripak lapen ke la KC arjan mate napit arjan ke lake isivet lo. Lasi nanglitum majok tame manghu nangnelo, la non kevangji tarik 9 arni nanglitum aphan chupan choningrilo. Ador kesopik avote nanglitum chephanang non nera la napit arjan along pisi nangli, ilitum kachotoidun, rat pen kachotoidun J I Kathar sir aphan pahaipo pusi nanglitum aphan choningrilo. Lapen ke netum Alliance Party 100% kali, 110% confident do lapen hope do, laso non kevangji avote ke la itum a J I sir si haivekpo pusi netum 110 an ning chethe pensi lamchak chepilo la social media through aphan. Neli Congress pen. Oh, neli Congress pen, neli pini District Mohila VP lamthe kangton. Kardom. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.